tu espacio deportivo está de lujo. Hoy un legislador que no va a hablar, no va a hablar de grilla, de política ni nada, no va a hablar de lo que es el deporte. Por eso estoy feliz. Primera ocasión que un diputado, no importa el partido que sea, habla de lo que es el deporte, que es lo muy esencial para la juventud. Bienvenido, doctor. Amigo Chichonal, cuánto gusto, te agradezco la invitación. Y fíjese, doctor, que me da gusto porque fíjese que habla de algo que no han hecho ninguno, de promover, tiene muchos años que ya no se hacen esos torneos que se hacían de las colonias, el fútbol, el básquetbol, béisbol, otras disciplinas, ya no se hacía, y usted con la intención de apoyar para la salud. Así es. Sí, efectivamente, nosotros ahorita estamos por iniciar ya en estos días, ya a finales de